Jan pha. Bye bye. Bye bye. Leiset konin kiphel jongle, khopi beltah chu keiman kanei tai. Tujan hin Pathen koma kipa thu kasei nom masapen in, Pathen hin mihemte angailut le, leiset hi leiset a kile dingin asemin, ahin ama in hinna apeh lhagao vang leiset a kile dingin aphal poi. Hijeh chun Pathen in mihemte lhagao ngailut jeh in Jesu Christa nang le kei eipeh a, Jesu Christa achapa a lhatdanna ajal a, tuni a